Ya, nuansa malam hari di camp. Tapi campnya nyaman banget. Ini hitungannya memang pindah tidur sih. Nah, kalau ke arah sungai agak gelap. Tapi ada genset tuh nyala di ujung sana. Ada dua di lantai atas nyala juga, situ nyala juga. Oke, itu. Ini tumpukan alat-alat rubuhannya masih berantakan. Nah, yang menarik malam ini kita coba lihat. Tadi kita habis jaring. Om Anus tadi jaring dapat dua. Satu ikan sapan, satu ikan apa namanya nih, Bro? Yang besar apa? Dungan. Nah, ikan dungan. Tapi kalau kami di Sepaku biasanya nyebutnya ikan bandar palung. Gak tau lah, masing-masing nama-nama tiap daerah beda. Lihat nih, mantap kan warnanya, Bro? Wah. Ih. Ini keren banget ini. Keren. Aduh, nikmat kan? Dapat gambarnya aja nanti ya teman-teman di sana ya. Pok. Siapa nggak mau ikut?